M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga osokondedwa pano patiyankhuleni Ambuye lero lachisanu la mulungu wachiwiri mchaka A, pamene mayi wathu Eklesia Katolika akupitiriza kugawana nafe mawu kutipasa mawu a Ambuye athu Yesu Khristu. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Aheberi. Aheberi mutu 8 ndi 6 kulekeza 13. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu utenga wabwino wolembedwa ndi Mariko Woyera. Mariko mutu 3 ndi 13 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu, a rector ku Child Jesus Minor Seminary, Nankunda, mu Diocese ya Zomba. Ambuye akhale nanu. Mtenga woyera monga adalembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu 3 werenga ndime ya 13 kulekeza ndime ya 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adakwera ku phiri ndipo adayitana anthu amene adasankhapo 12 nawatcha dzina loti atumwi. Adawawuza kuti, ndasankha inu kuti muzikhala nane. Ndidzakutumani kukalalika ndipo mudzakhala ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa. Anthu 12 amene adawasankhawo ndi awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro; Yakobo ndi m'bale wake Yohane, ana aja a Zebedeyo amene adawapatsa dzina lakuti Aboanerge, ndiye kuti opsa ngati bingu; Andreya ndi Filipo, kudza Bartolomeyo, Mateyo, Thomas, Yakobo mwana wa Alifeyo, Tadeyo, Simoni wa mchipani cha ndale cha Azeloti, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mu utenga wathu wabwino wa tsiku la lero tikumva kuti Ambuye Yesu adakwera ku phiri ndipo adayitana anthu amene iye mwini ankawafuna. Adawayitana anthu amene iye mwini ankawafuna. Adasankha anthu amene iye mwini amafuna kuti agwire nawo ntchito. Sanapemphe munthu wina aliyense kuti amusankhire anthu okuti agwire nawo ntchito ayi. Adasankha yekha anthu amene amafuna kuti agwire nawo ntchito. Phunziro loyamba ndi lakuti tichenjere ndi anthu amene tikufuna kugwira nawo ntchito yotumikira Mulungu. Pamene tikusankha anthu okuti tigwire nawo ntchito yotumikira Mulungu tikuyenera kuchenjera, chifukwa si tonse amene tili mu mpingo umu amene tili ndi cholinga chokuti tibwerese ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi pano. Ayi, Satananso naye walowera mu mpingo umu, naye ali ndi njira zake zimene amagwiritsa ntchito ndi cholinga chokuti aoneke ngati afuna kutumikira koma akufuna kuwononga ufumu wa Mulungu. Tikuyenera kukhala ochenjera pamene tikusankha anthu kuti tigwire nawo ntchito. Kaya ndi papalishi tikuyenera kukhala anthu ochenjera pamene tikusankha akhristu okuti atithandize titumikire nawo. Tikuyenera kukhala anthu ochenjera. Inu ndine taonapo mapalishi ambiri akuwonongeka osati chifukwa chakuti kuti wansembe kapena abambofumu kapena kandani alibe usogoleri wabwino. Ali ndi usogoleri wabwino koma anapanga chisankho cholakwika. Anthu amene anasankhidwa kuti agwire nawo ntchito sanali anthu oyenera, analibe chovala chaukwati. Tikuyenera kukhala anthu ochenjera pamene tikusankha anthu okuti tigwire nawo ntchito. Anthu amabwera ndi zifukwa zosiyanasiyana. Ena cholinga chawo nchoti atigwetse. Ena cholinga chawo ndithu amabwera ndithu kuti angotigwetsa. Ena cholinga chawo nchoti atidziwe bwinobwino kenako atiyalutse. Atimvetsese bwinobwino, atiwerenge pa chichewa cha Nyamata masiku ano. Atiwerenge bwinobwino kenako atiyalutse. Ndiye tikuyenera kuchenjera. Ena amene amabwera kuti adzagwire nafe ntchito mu mpingo si anthu amene akufuna kuna kuti atumikiredi, angofuna chuma ndithu. Ndipo zimadabwisa pena umaona amene anthu amakakamira maudindo mu mpingo. Umadabo koma ndi za mpingo zomwezi kapena ndi zina zake. Ino ndino titagwirizana kuti pala anthu ena amene anayamba kutenga maudindo kuyambira 1980 chakuti mpaka lero akakakamira maudindo ndipo samalowa kuti wina aliyense atengenso udindo mu mpingo.
udindo omwe wachitalawo kungovalatu chilamba kungokwekweresa uko akukakamira mpaka lero. Anawuyambira kale ali nyamata, pano imvi zili mutu mukumabe akukakamira udindo. Nditimayenera kuzifunsa kuti kodi afuna apezepo phindu la mtundu wanji. Tikuyenera kuchenjera ndi anthu amene tikugwirana ntchito. Ngakhale pa kampani pamene wana wina aliyense amayenera kukhala ochenjera kumaona anthu amene akuyenda kugwira nawo ntchito. Si wina aliyense amene ali pa kampani pamene ali ndi cholinga chokuti zolinga za kampani zipheresedwe. Ayi, ayena osafuna kuti magoals a kampani athekeya, angofuna kugwisa kampani chapa, afuna zingoba, afuna zingononga katundu wa kampani. Tikuyenera kuchenjera anthu amene tikusankha kuti tigwire nawo ntchito. Ena amabwera ndi cholinga chongofuna kutiwononga. Ndeti atiyo ndionena anthu amene akusankha Ambuye Yesu, anthu opanda mayina, achina Petro, achina Tadeo, anthu opanda mayina, sikuti anali ndi mayina, ochepa okha mwa iwo amene anali ndi mayina kuti anali ophunzirako, koma ambiri sanali odziwika, anali asodzi, anthu okuti trade yawo sikuti inali yolongosokayi. Ndi amene akusankha Ambuye Yesu. Mwina kumazifunsa kuti chifukwa chani Ambuye Yesu sanatenge anthu amene anali ndi influence kale. Kukanakhala kosavuta kuti akhazikitse ufumu wa Mulungu kugwiritsa ntchito anthu amene ali ndi influence kale kuposera kutenga anthu amene sakudziwika kuti ayambe kuwaphunzitsa, azitolera anthu achekena kuyambe kulalika mthenga wabwino. Koma yankho lake ndi limodzi. Limene soli kuti pasaphunziro athu lachiwiri la lero. Mulungu amayitana anthu opanda kuthekera. Ndi cholinga chakuti anthu akakwaniritsa adziwe kuti ndi mphamvu ya Mulungu imene yawathandiza kuti akwaniritse. N'chifukwa chake Mulungu amayitana anthu amene alibe mayina. Ndipo tikamawerenga Baibulo tiona nditu malo osiyanasiyana amene Mulungu amayitana anthu kuti osadziwika bwinobwino. Koma chimene Mulungu amafuna ndi chimodzi, kuti anthu akakwaniritsa zimene Iye anakonza, anthu azindikire kuna kuti si mphamvu yathu imene yatipangitsa kuti zimene zizitheke, koma ndi mphamvu ya Mulungu. Chifukwa pa ifeyo tinalibe kuthekera kwina kulikonse, koma Mulungu ndi amene watithandiza. Zonse zimene timachita, zonse zimene timakwaniritsa, ma success onse amene tili nawo, tikati tiafufuse bwinobwino tiona kuti tinalibe ngakhale pang'ono pomwe mphamvu yokuti tikanatha kukwaniritsa zimenezo, koma timazikwaniritsa chifukwa cha Mulungu. Ndipo tikuyenera kukhala anthu odzichepetsa pamaso pa Mulungu. Chinthu chofunikira chachitatu chimene tikuchipeza mu uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero ndichakuti akuti Ambuye Yesu amatchula mayina. Akuti mambiri kuja atangosankha anthu 12 aja anawauza nthawi imwe kuti inuyo mudzatchedwa atumwi. Anawatcha kuti atumwi. Ndipo pamene anali kusankha muja anali akumatchula mayina. Ena achina Boanerges, ena achina Petro, Kefa, iweyo udzakhala Kefa, iweyo udzakhala Thanthwe. Amatchula mayina. Ife pa ubatizo wathu pajanso timatchulidwa mayina. Ndipo timatchulidwa mayina a Chikhristu. Kusonyeza kuti mpingo unosono uli ndi mphamvu pa ife. Tikamawerenga Baibulo, tikamaphunzira za Baibulo, munthu amene wakutchula dzina ndi amene amakhala ndi mphamvu pa iwe. N'chifukwa chake Mulungu chamwambiriro atangolenga zonse anamuza Adamu kuti zitche mayina. Ndi cholinga choti akhale ndi mphamvu pa zolengedwa zonse zimene Mulungu adalenga. Pamene Ambuye Yesu akupereka dzina kwa ophunzira ake, akufuna kuonetsa mphamvu imene ali nayo kwa ophunzira ake. Pamene ife tikutchulidwa dzina pa tsiku la ubatizo paja, Ambuye Yesu amafuna kuonetsa mphamvu imene ali nayo pa ife, kuti tikuyenera kuzindikira kuna kuti tili pansi pa ulamuliro wa Ambuye Yesu, sitilinso pansi pa ulamuliro wa wina aliyense ayi. Kotero ngati tili pansi pa ulamuliro wa Ambuye Yesu, tikuyenera kutsata malamulo a ulamuliro wa Ambuye Yesu, ndiye malamulo ake 10 aja, amene Iye mwini anawachepetsa kuwabweretsa mulamulo limodzi: uzikonda mnzako monga momwe umazikondera iwe mwini. Kodi abale anga ino ndi ineyo, mfumu yathu ndi ndani? Kodi mfumu yathu ndi Ambuye Yesu? Kapena pa dziko lapansi pano tazipezeranso maufumu ena: ndalama, chuma, kutchuka, banja. Tazipezera maufumu ena? Timpemphe Mulungu atipase chaulere chozindikira kuti tili ndi mfumu imodzi yokha, ndiye Ambuye Yesu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.